APHLC asong pen Sixth Schedule awareness lapen mass joining amei kepadopon. Phre niphai 22 arni, lakha 24 Deopani constituency angkang Elong Chedon PS Longki Tisso pathu aklam along APHLC asong pen mass joining amei lapen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei kepadopon. Bangso amei chepahemphupon Bindo Ingti pensi mei chariponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun APHLC tiripi amei meiphu J I Kathar lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso mass joining programs along ASDC, CPIML, Congress, BJP lapen Independence asong along kedo atum methang aparty pen che-osi APHLC asong along kadokave bang 101 armu chepa-okdun rintilo. Bangso amei ingsamjin lapen mesen pensi pachunponlo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Dak ke-ongnei ke BJP pen lelo. Lapen ke Congress pen, lapen ASDC pen. Lahelo dak nangchetongdun pini bang 101 bak dopo, line thom le jo netum kedeng nang pini. High Court le kehailo te hedi, re-election ke dovekpo. Anke High Court abang ke haiji pu alam abang ke itum puthip un. Athema hala article, Constitution along Article 243M pu along do, pen ZC pu along ta do, lake la panchayat a-law pen ke hedi, Sixth Schedule a-area ke thangta kam klem un-e pusi hadak ketok do. Ante chuke hala State Election Commission ke lake panchayat a-law pensi keselam ke lake. Part 9 pen Article 243K pensi keselam ke halake panchayat aphan. Hala atumsi election papedo akam papeklem ke di, lasi non kedamtang la council election ke lake Assamese atum kipu oboidho nirbachon lo lake. Lake aron ri pen kapedo a-election. Lasi aron ri pen pulote India Parliament le election do sita ha Pakistan a-law pen election pedorong pulote lake chokchelo ke di lake. Jongsi sita mesenji mene, kehai ta haiji mene, seta hala abang ke Pakistan a-law pen pulote lake jongsi seta lake aron ri a-election lo. Lapusi non ta puson thakthaksi panchayat rongso atum election kepedoji aphansi non ke council pu an akethe alongsi kapedo thut. Anke latum ke ajakong ave putang-et ke hedi lake itum chini lorlo lake, case ke ilitum haivekpo lake. Anke re-election ke dovek.